shakut u law nye sha e, ngu na n-gun jaw ai. Masha lahkam dep hkra shakut ya sai, ru yak jam jau hkam ai, nu nan rai myit n su ai, an nau ni yawng hte, dinghku ding a lit mung, nu a lit nan rai. Ndai mungkan hta, nu e, nu hte bung ai kanang mung n nga sai, ngai kasha dum hkrang sai law nu, tsaw ra ai chyinghkai nu e. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga, htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai law. Tsawra nu wa ni e, ndai bat laban gaw kanu nhtoi masat laban rai nga ai. Dai ni anhte kanu nhtoi masat laban bai du wa ai ten hte rau sha, anhte a asak hkrun lam mu, kalang mi bai shat lai lai nna, kanu ni anhte hpe tsawra ai hte shangai da lam ni hpe myi yu sumru yu nna, kanu ni a chyeju ni hpe bai htang sa wa ga, ngu nna yawng hkra hpe e ga saw mayu ai hku re. Isaya laika daw kaba 49 daw kaji 15, numsha gaw tinang shangai ai kasha hpe matsan n dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau lu na n rai. Dai ni anhte hpe shangai da ai kanu gaw anhte hpe grai tsawra ai. Mungkan masha ni anhte hpe malap tawn da tim, manaw manang ni anhte hpe malap tawn da timung, anhte hte grai ni dik htum ai wa anhte hpe malap kau lu timung, anhte hpe tsawra nga kanu wa anhte hpe galoi mung malap nga ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe kanu jaw tawn da ya ai, anhte hpe kawa jaw tawn da ya ai. Dai majaw Karai Kasang hpe mung chyeju dum na ahkyak nga ai. Kanu tai ya nga ai, mungkan ga kanu hpe mung anhte chyeju dum na grai ahkyak nga ai re. Dai ni mungkan ting hta kanu ngu ai gaw grai ahkyak ai hpe mu lu ai re. Kanu lu ai kashu kasha hte kanu n nga mat sai ni kashu kasha hkam sha lam pyi n bung ai. Dai majaw kanu naw lu nga ni mung kanu ni hpe chyeju dum na, jaw lu jaw sha lu na ahkying aten naw nga yang jaw lu jaw sha dat na gaw grai ahkyak nga ai re. Dai ni kanu kawa ngu ai gaw anhte matu lunghkrung zawn grai shimlum hkra anhte matu daw hpum daw nu tai na nga ya ai re. Ndai shimlum dik ai daw hpum daw nu kanu ngu ai gaw prat tup htani htana ndai mungkan ga kaw nga nga na n rai. Kawa ngu ai mung ndai mungkan ga ntsa hta htani htana lunghkrung zawn na dung taw na n re. Ahkying aten ladaw da adu jang, Karai Kasang woi la hkrum na re. Ya kanu kawa ni Karai Kasang woi la n hkrum shi yang, kashu kasha tai nga ni mung, kanu kawa chyeju hpe htang na grai ahkyak nga re. Ya ramma ahkying aten hta kanu kawa hpe aten n kam jaw ai, kanu chyeju ni hpe n dum ai sha, malap mali na asak hkrung ai ni grai nga, kanu kawa machyi ai nga jang pyi n ta n wa, si jang she kanu kawa ni hpe nu e hkrai yawn la ai law, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ning rai nga nu nga, shakram ga tsun ai ni nga. Ndai gaw yawn hpa rai nga ai, tsawra nu wa ni e, kanu kawa myit pru katsut ya ai kashu kasha ni gaw shawng lam hta galoi matsan mayan n hkrum ai. Kanu kawa hpe kabu shangun ai kashu kasha ni hpa bungli galaw timung, lu lu sha lu nga mu nga mai ai chyeju lu la ai. Ya nkau kashu kasha ni, kanu kawa myit pru hpe katsut ya na hkum tsun, kanu kawa hpe shayawn na myit pru jahkrat ai kashu kasha ni law law nga ai. Kanu kawa hpe shayawn ai kashu kasha ni, kanu hpe shayawn ai kashu kasha ni, hpa bungli galaw tim chyeju n lu ai, kade galaw timung, matsan ai prat kaw na n lawt ai. Dai majaw dai ni anhte hpe shangai chyinghkai da ai tinang a kanu hpe chyeju dum nga na grai ahkyak ai. Anhte hpe shangai da kawa hpe hkungga lara nga na grai ahkyak nga ai re. Dai ni anhte kashu kasha ni kade n kaja timung, kanu ngu ni gaw anhte matu akyu hpyi ya ai. Kanu ni akyu hpyi ya ai gaw anhte kashu kasha ni shawng lam a matu manu mana kaba dik ai makawp ninggang rai nga ai re. Kanu ni galoi mung akyu hpyi ya nga kashu kasha ni hten za de n du ai, Karai Kasang kaw na chyeju lu la ai. Augustine ngu ai wa gaw kaji ai ahkying aten hta manu mana n hkru n shawp ai wa rai nga ai, lam dam mat sai masha rai nga ai. Matut nna shi gaw Karai Kasang hte tsawn gang nna Karai Kasang hpe mung n kam ai wa rai nga ai. Dai majaw shi a kanu Modica gaw kasha lam jaw de du wa lu na matu, Karai Kasang hte akyu hpyi htinglu htinglai ya ai. Shani shana nyet myit pru hte shi a kasha Augustine a matu galoi mung akyu hpyi ya ai. Lani mi na ahkying aten hta Karai Kasang a magam gun wa hpang de sa nna, kasha a matu nyet myit pru pru let sa karum hpyi ai. Shaloi Karai Kasang a magam gun wa hpa baw tsun a ta nga yang, myit hkum daw, myit hkum kaji, nang zawn kasha hpe tsawra nna shani shana nyet myit pru hte kasha a matu akyu hpyi ya nga ai majaw, na a kasha gaw prat tup hten za de n du wa lu ai, nga na n-gun bai jaw dat ai re. Kaja wa nan Augustina kanu gaw shi a kasha a matu shani shana nyep myit prwi de akyu hpyi ya ai, shi tsin-ying du jang, shi a kasha gaw galai shai wa ai. Hpang daw hta Karai masa hpaji ni hpe mu sharin la nna, Karai Kasang a magam gun ai ningbaw ningla shara daw byin wa ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mu San Augustina kanu hpe kasi yu la ga, anhte kashu kasha ni myit n su ai lam hpe mu jang myit n daw ai sha, shi a kanu Monica zawn nna me shani shagu akyu hpyi ya nga ga, laning ni hpyi na myit n mai daw ai, lahkawng ning hpyi na n mai daw ai i. Ya ndai San Augustina kanu gaw shi tsin-ying tup kasha a matu akyu hpyi ya, shing rai jang shi a kasha gaw galai shai wa nna, Hkristu hpe lu la nna, Karai Kasang a magam gun ai shara daw kaba byin wa ai re. Teng ai yang Augustine gaw shi gaw Karai Kasang hpe n kam ai hta n-ga na shi gaw hpaya me wada maga de shi dai hku nna hkawm wa ai re. Dai majaw shi a asak hkrun lam ahten wa ai. Rai tim kanu gaw myit n daw ai sha, kasha a matu akyu hpyi ya jang, shi a kasha galai shai nna, Karai Kasang a magam gun shara daw kaba byin wa ai re. Dai majaw dai ni anhte tsawra nu wa ni mu, tinang kasha ni hpe shaman ya nga ga, shaman ya nga ai kanu ni matu mu, anhte kashu kasha ni chyeju htang nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Ya dai ni mungkan ga na kanu ngu gaw, anhte matu gaw the first teacher re i. Ya anhte jawng kaw e, sarama ni hpe teacher, teacher nga na shaga ai. Dai jawng kaw na teacher ni gaw second teacher she re. Nambat langai gaw i the first teacher gaw tinang hpe shangai shaprat ai kanu re. Tinang a kanu gaw kashu kasha ni hpe lai kyang kaja wa hkra, i, masha ni hpe hkungja chye hkra, masha ni hpe atsawm sha chye tsawra hkra, atsawm sha sharin ya ai. Jawng n sa shi ai ten kaw na dai ma hpe kanu kawa ni atsawm akawm sharin jang, jawng lung wa ahkying aten hta dai ma gaw jawng gawk hta mu ram ai ma tai wa ai. Jawng hta rai yang mu shi gaw jawng ma ningbaw mu tai wa, atan kawng sang mu tai wa ai, gawk ningbaw mu tai wa ai, sarama ni kam ram ai jawng ma tai wa ai. Dai majaw dai ni dum nta hta kanu kawa ni kashu kasha ni hpe atsawm sharin jang, masha ni yawng hkra kam ai ma tai wa ai re. Dum nta hta kanu sharin n tang jang, jawng kaw na gaw shale kaw na lam hpa nga sai, sarama ni sharin tang na ngu galoi hkum tsun, kanu kawa sharin tang ai kashu kasha ni gaw galaw ga du tim sharin sha n yak ai. Masha ni hpe hkrum jang, hkungga lara chye shaga ai. Masha ni hpe hkrum jang, si mani ga chye tsun ai. Tinang ntsa hta grau kaba ai masha ni, shing n rai tinang hta asak grau kaba ni hpe mu jang mu, hkungga lara chye ai. Ndai shawng ningnan hpaji sharin dat ya ai gaw, kanu rai nga ai re. Dai majaw anhte hpe shawng ningnan hpaji sharin ya nga ai kanu ni hpe chyeju dum nga ga. Kanu ni sharin achyin dat ai majaw, jawng hta mu myi man pa ai, manaw manang myi man hta mu myi man pa ai, sara num sara la myi man hta mu myi man pa ai, ndai gaw kanu ni a sharin achyin ai majaw rai nga ai re. Ya, Timohti a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, Timohti gaw kasa Pawlu sharin achyin na myit su wa n rai nga ai. Shi a kawoi dwi hte shi a kanu sharin achyin ai majaw, kasa Pawlu gaw atsawm sha jai lang lu ai. Asak kaji ai ten kaw na ramma hpung up tai wa lu ai rai nga ai re. 2 Timohti laika daw kaba 3 daw kaji 15, nang hpe hpaji byeng ya jaw ya lu ai chyoi pra ai Chyum laika ni hpe ma kaji prat kaw nna, nang chye nga nit dai dai hpe mu, adum nga let, nang sharin la nna myit tawng da ai lam ni hta agrin nga u. Dai ni tsawra nu wa ni e, kanu sharin dat ai, kawoi dwi sharin dat ai marang e, Timohti gaw kaji ai ahkying aten kaw na kam ram ai wa tai wa ai re. Kasa Pawlu sharin la pyi n ra ai, kalang dat nang kam ram ai majaw shi hpe bungli kaba ap nna, hpung up tang ya hkrum ai wa rai nga ai re. Dai majaw tsawra nu wa ni, kanu ngu ai ni gaw nambat langai sarama re. Nta kaw atsawm sha sharin dat jang, jawng kaw du tim myit su ai re, galaw ga du tim mung grai mai kam ai ni tai wa re. Dai majaw dai ni, anhte kanu nhtoi masat laban du wa yang, kanu ni hpe chyeju dum na grai ahkyak nga ai re. Ya myit n su ai kashu kasha ni mung myit su wa hkra, anhte ndai mungga kaw madat la nna asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya, American mungdan na nambat langai lang na gumsan magam galaw lai wa sai George Washington a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi gaw, shi gaw shawng daw hta shi a asak hkrun lam mu, shi myit sharawng awng ai hpe galaw gun hpai ai, ngu hpe mu lu ai re. Shi gaw hka dap de shang nna, ndai sanghpaw li hte grai wam hkawm nna, sanghpaw li ntsa kaw jaw nna, shi gaw pyaw hkawm nna e, shara shagu du nna, nga hkawm na hpe shi grai myit shang sha ai wa rai nga ai. Lani mi na ahkying aten hta shi hkrun lam hkawm na matu shi a japaw yit kaw e bu hpun palawng ni yawng hkra hkyen gun nna, shi sanghpaw li kaw na pru mahkawm maw wa na matu kya ai. Sanghpaw li mapru wa sai shaloi kanu gaw myit pwi hkrat ai hpe shi mu ai. Kanu myit pwi hkrat ai hpe mu jang, shi hkawm na hkrun lam mahkra hpe shi dawm kau ai, jahkring kau ai, kyen se galaw kau ai i, shi a myit mang yaw shawng shada da lam a majaw, kanu a masin salum hpe machyi shangun ai bungli hpe shi n kam galaw ai. Dai majaw shi galaw mayu dik ai magam bungli, shi sa mayu dik ai lam hpe jahkring kau nna, kanu a makau hta nga na kanu hpe bau ai, kanu a makau hta nga na kanu a sharin achyin ai hpe shi hkam la ai. Hpache machyang hpaji mung hkum tsup wa hpang hta, shi hpe Karai Kasang gaw jai lang na, American mungdan na nampat langai lang na gumsan magam tai wa lu ai re. Ndai gaw kanu hpe tsawra ai, kanu hpe n shayawn ai, kanu hpe myit pyaw pyaw tawn da ai, kanu hpe bau ai, kanu hpe yu gawn lajang ai majaw, Karai Kasang jaw ai gumhpraw gumhpa rai nga ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte hpa magam bungli mi dawdan wa timung, kanu kawa hpe shayawn ai bungli hpe lata la ga, kanu kawa hpe pyaw shangun ai magam bungli hpe lata la ga, shing rai jang, Karai Kasang gaw htaw ntsa na chyeju anhte hpe jaw na re. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hta grau kaba kadai mung n nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw kanu kawa hpe hkungga lara na lam tsun da ai hte maren, kanu kawa hpe hkungga lara na grai ahkyak ai. Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 2 hta, nang a mu nga mai hkrum nna, na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na nnu yan wa hpe hkungga lara di mu, masum nga nna htet da ai ga gaw, ga n dat lawm ai shawng na htet da ai ga rai nga ai, nga. Dai ni tsawra nu wa ni e, nang a mu nga mai hkrum na, na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba na, na nnu yan wa hpe hkungga lara di u da. Dai ni kanu kawa hpe hkungga lara ai kasha, kanu kawa hpe yu lanu lahku nna bau ai kashu kasha ni gaw, galaw ga du timung, shaman chyeju lu nna, asak galaw ai chyeju lu ai, galaw ai magam bungli hta mung, shaman ai chyeju hpring kaprat ai lu la ai. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni, anhte asak hkrung a ahkying aten hta mung, kanu kawa hpe yu lanu lahku nna, kanu kawa hpe bai bau na gaw, anhte kaw lit nga nga ai re. Dai ni, tinang a chyinghkai kanu naw nga nga yang, tinang kanu ni hpe chyeju chye htang ra ai re. Kanu naw nga nga a ahkying aten hta manu shadan ga law, kanu n nga mat wa hpang she, chyeju htang na ngu yang gaw, kaman lila Betlehem rai mat sai. Naw nga nga lunghkrung hpe manu shadan nga ga. Kanu ni myit pyaw ai lam gaw, kashu kasha ni matu shaman chyeju byin ai re. Dai ni anhte mung Karai Kasang kaw ga sadi jaw ga. Karai Kasang e, nang jaw ya kanu hpe ngai chyeju htang na nngai. N-gun lagaw n kung wa ahkying aten hta mung, jaw lu jaw sha bau maka na nngai ngu nna, Karai Kasang kaw ga sadi jaw u, Karai Kasang kaw ga sadi jaw ai hte maren, tinang a kanu hpe jaw lu jaw sha u, myit pyaw shangun u, makau kaw rau nga ya u, hkrun lam hkawm na wa mi rai, galaw ga hkawm na wa mi rai, kanu na makau kaw dung nna myit pyaw pyaw jahta ya u. Tinang shangai da ai kashu kasha ni tinang makau kaw nga na jahta ya ai, aten jaw ai, myit pyaw hkra nga ya ai. Kanu ni gade she myit dik ai, kanu ni myit dik nna, kabu myit pri pru ai gaw, kashu kasha ni matu gaw shaman chyeju bang ai re yaw, tsawra nu wa ni. Dai ni anhte mung kanu kawa hpe kabu myit pri lu shapru jang, anhte asak hkrun lam hta gaw shaman chyeju bang ai hpe mu lu na re ngu nna, n-gun jaw mayu ai re. Ya American mungdan a 16 lang na gumsan magam Abraham Lincoln gaw hpa baw tsun a ta nga yang, "I am what I am because of my mother," nga. Ngai ndai zawn byin wa lu ai gaw, nu a chyeju majaw re, ngai ndai madang de du wa lu ai gaw, nu a chyeju majaw re nga, shi gaw dai hku galoi mu tsun ai. Dai ni Abraham Lincoln a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, kanu hpe grai tsawra ai, kanu a ga hpe grai madat ai, kanu hpe tsawra ai majaw, shi gaw Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu la ai, dai hta n-ga nna, American mungdan a 16 lang na gumsan magam mung tai wa lu ai. Hpang daw hta shi a kanu n nga mat wa tim, kanu a matsun maroi ga ni hpe galoi mung bawnu hta tawk ka tawn da nna, kanu dum sharin ai lam mahkra hpe tat dawt sak hkrun lam hta hkan nang hkan sa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, ya dai ni nkau mi kanu n lu ai ni mung ndai mungga hpe madat lawm na madai. Dai ni kanu n lu sai ni rai yang mung, anhte mung Abraham Lincoln hpe yu la ga, nang hpe na nu sak naw hkrung nga ahkying aten hta sharin da ga ni nga na re, tinang hpe numhtet numra tsun da ga ni nga na re, kanu kawa sharin da ga hpe anhte myit dum shingran nna, dai ni kanu kawa hpe tsawra let, shanhte tsun ai ga hpe hkan nang nga ga, shing rai jang, tinang hpe shangai da kanu gaw ndai mungkan ga ntsa hta mi n nga tim, sumsing mungdan kaw na, aw, ni kasha myit su dik nga ai. Ngai kanu tsun da ga hpe mung madat mara hkan nang hkan sa nga ai, nga na, grai myit pyaw nga na re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, kanu a ga hpe atsawm agawm madat mara nna hkan nang hkan sa nga ga. Dai ni Abraham Lincoln gaw kanu a ga hpe madat na, kanu hpe grai chye tsawra ai majaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju mung awng dang ai lam lu la hta n-ga nna, kanu a sharin dat ai tsawra myit lu la ai majaw, American mungdan masha ni mung shi hpe grai tsawra ai. Shi gumsan magam galaw nga ahkying aten ladaw mahkra hta mung masha yawng e hkungga ai hkrum ai. Dai ni American masha ni mung Abraham Lincoln lam tsun jang, kadai mung hkungga ai hkrai rai ma ai re. Shi mi si mat timung, shi a mying gaw n si, dai ni du hkra ahkrung nga ai. masha yawng e tsawra hkrum ai, masha yawng e hkungga hkrum ai, gumsan magam tai wa re. Dai majaw dai ni tsawra nu wa ni mung, Karai Kasang hpe tsawra nna, Karai Kasang jaw ya kanu kawa hpe tsawra hkungga nga yang, anhte gaw Karai Kasang a chyeju hpe malap ai ni hte kanu a chyeju hpe htang lu ai ni tai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni kanu ni mung kasha ni matu akyu hpyi ya nga ga, dai ni tsawra nu wa ni e, anhte mung kashu kasha ni hpe mungga lam hte lam woi dat ga, jaw kaja ga hpe tsun ga, shaman ga hpe tsun nga ga, tinang a kasha ni myit n su jang mung, Augustin a kanu zawn akyu hpyi ya nga ga, akyu hpyi jang, kashu kasha ni shawng lam hta kaja chyeju lu la wa, hpang daw hta Augustin gaw Karai Kasang a magam gun sara daw kaba byin wa re. Dai ni tsawra nu wa ni anhte mung American mungdan a langai lang na gumsan magam George Washington zawn re na anhte madat mara nga ga, anhte mung Washington zawn re na madat mara nga ga, Karai Kasang gaw shi hpe shagrau ai gumsan magam hpe mung hkam la lu ai re. Abraham Lincoln zawn kanu hpe tsawra nna asak hkrung nga ga, shing rai jang, shi mung gumsan magam hpe hkam la lu nna, mungdan masha ni grai tsawra hkrum ai shagrau hpe hkam la lu wa ai ni tai wa na re. Kanu ni hpe chyeju chye htang ai ni, kanu ni hpe chye tsawra ai ni, kanu ni hpe malap ai ni tai nga ga, ngu nna, ndai bat hta kanu nhtoi masat laban mungga hpe ndai ram mi wa hte n-gun jaw ai re. Na la mat sai langai hkrai sak hkrun lam hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.